Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Ус иҟалеит, иахьа ҳҳәынҭқарратә ҳәаақәас иҳамоу Егреи Ԥсоуи роуп. Аха ҳкультуреи ҳҭоурыхи унаргәылаԥшыр, урҭ рымҽхак акырӡа ишыҭбааз убарҭоуп. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа. Уаха дсасны даҳҭоуп аҵарауаҩ Валери Кәарҷиа. Валери Ермеи-иԥа, бзиала шәаабеит. Валери Кәарҷиа, абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, Аԥсны Жәлар Реизара абызшәатә политикеи адемографиеи ирызку ахеилак ахантәаҩы, 10 монографиаки 50 инарзынаԥшуа ҭҵаарадырратә статиақәеи дравторуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Ааигәа шәышәҟәхатәра ҭыҵит, шәмонографиа шәыдысныҳәалоит. Ҳажәлар ибзианы ирыдыркылеит, ҳажәлар моу аҳәаанырцә аҵарауаагьы иалацәажәоит ргәала дуны. Уаха ҳазлацәажәо ашәҟәы иагәылоу ахәҭак ауп. Абри аԥсуаа ҳҭоурых ажәытәтәи мрагыларатәи ацивилизациақәа ишрыдҳәалаз, насгьы афактологиа аганахьала, абызшәа аганахьала, амифологиа аганахьала аиҿырԥшрақәа иааркьаҿны акәзаргьы имҩаԥаҳгоит. Ишԥашәызцәырҵи абри ашәҟәыҩра аидеиа? Насгьы концепциа ҿыцла шәазнеит, убри ашыҟалаз ҳалацәажәарц сҭахын. Аконцепциа атәы ҳҳәозар, ус акы ухы иааҭашәаны, хырхарҭак алхны, ауаҩы дыздәықәлаӡом, дзықәныҟәо, уанӡа дызқәыԥшыша гәаанагарақәак аҟазароуп. Нас ҳанстудентцәаз аахижьҭеи ашәҟәқәа шәеиԥш ҳаргьы ҳрыԥхьон. Еиҳарак аҭоурых факультет сҭан азыҳәан, аҭоурых иазкыз алитература ԥыҭ-ҷыдк иаҳдырҵоз ахыхьгьы ҳаԥхьон. Уи аҟнытә усҟангьы аҵарауаа, Клеи, Диаконов, Марк, Кислинг, Услар, Гәлиа, Анчабаӡе, Инал-иԥа уҳәа, егьара еиқәшәон. Абри ажәытә, актәи азқьышықәса ҳаираанӡа аԥсуа адыгь жәлар иреиуаз, абри амшын иахьа ҳахьынхо иҵегь аҩада иҩарыкны, алада Кавказ, алада Дебет ҿацә, алада мрагыларахьтәи абри амшын ахықә иаду адгьылқәа, ҽакала иуҳәозар, Азиа маҷ аҩада ҿацә аҟынӡа еилаганы, рымҽхак гәмранӡа иҭбаан ҳәа ус иалацәажәон. Џьоукы игәаанагараны иҳәоит, џьоукы иаҳа агәра ганы ирҳәоит. Нас усҟантәи аамҭа азыҳәан 20 шықәса, 30, 40 шықәса раԥхьа аматериалқәа уажә шәааҟоу аҟынӡагьы иаҟамызт, аха уаҩы иааргоз аматериалқәа излацәажәоз агәҩара унаҭон, хәыҷык агәрагара унаҭон, ус шакәыз. Иашаҵәҟьан, аԥсуаа иахьа ара уара ишуҳәоз еиԥш, Егры Ԥсоу наунагӡа 19-тә аахижьҭеи уа иҭанхо иҟаӡам, ус џьаргьы иҟаӡам. Аҳәаақәа рҽырԥсахуеит, ажәларқәа рҭыԥқәа еихыҵуа ыҟоуп, иаҳа ишырҭбаауа ыҟоуп. Шаҟа ажәытәра ҳҽалаҳгало аҟара, убриаҟара адыга жәлар рышьҭрақәа наҟ абрахь, Азиа маҷ аганахьы убрахь ихоуп, ҳәарада, ҳәарада. Ҳәарада. Уи адагьы ашьҭахьтә иаҳа иаҳзааигәоу аҭоурых, ҳаира аналага инаркны аԥсуа хылҵшьҭрақәа, рҭоурыхқәа абырзен хыҵхырҭақәа рҿы рыӡбахәқәа рҳәоит. Ақырҭқәа Усҟан еиҳарак абри 60-тәи ашықәсқәа, 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, еиҳарак амца аркны ҳҭоурых анеилыргоз аамҭа акәын. Усҟан Ингороҟәа бираҟ зхаҵаны Қырҭтәылатәи аҵарауаа зегьы убри ииҳәаз иадгылан, аԥсҭаны, аԥсуаа аԥсы инхаӡом дунеихаан, 200 шықәса раԥхьа абрахь џьарантәи илбаан, абра аԥсуаа захьӡ, Абхазиа захьӡыз, ақырҭқәа рнапаҿы иааган, рыхьӡ, дара ирыхьӡҵаны, адгьылгьы рымҽхаркит ҳәа убыс уи атеориа шьҭихит. Абриаҟара агәыԥжәагақәа аҭоурыхҩцәа русумҭақәаҿ иуԥылон, сара сызлаҷкәыназ ала ус сахьӡозар зынӡа зны, сара ишеилыскаауа, абри сгәы ԥызжәоз, сгәы, агәынамӡара сызҭо, атәыԥқәа сырзааҭгылан, исылшо ала абарҭ рыхцәажәара хықәкыс исыман. Убри аҟынтә, иара ашәҟәы ахырхарҭа уахәаԥшуазаргьы, амҩажәыртә зыӡбахә сҳәаз аҵарауаа дуқәа, академикцәа, абарҭ рышьҭа сықәлан саргьы ԥыҭк снаскьеит. Аҵарауаа, академикцәа иаӡәымкәа-ҩыџьамкәа иаҳҳәап, 1900 шықәса аҩбатәи азбжаз усларгьы иҩхьан, жәларык рҭоурых ҭуҵаарц уҭахызар, рбызшәа ҭуҵаароуп, раԥхьа рбызшәала уалагароуп ҳәа. Анаҩс уи иаамышьҭахь Дырмит Гәлиагьы абызшәа, аԥсуа бызшәа, 1925 шықәса азыҳәан иҭыжьыз Аԥсны аҭоурых аҿы абызшәа, амифологиа, аҳәамҭақәа, аетнографиа инаҭаз даараӡа ирацәоуп. Академик Марргьы убас иҩуан, абри Кавказтәи ацивилизациа ҭуҵаарц азыҳәаны, абни асаԥаҭ аартрахьтә цыԥхас иамоу аԥсуа бызшәоуп. Иашоуп, иашоуп. Убри актәи азҵаара убри ала ҳалагарц сҭахуп, зеиԥшла абызшәа аҵакы аҭоурых аҭҵаараҿы. Инал-иԥа иԥсаҭа бзиа ҟаҳҵар уаҩ ду, нас абри аԥхьагьы усумҭақәа ижәдыруеит, акыр ихы абызшәа дазааҭгылон, аха иара аҭоурых дыҩназыҳәан хәыҷык абызшәахьы иаҟара ииҳәоз агәра зымгоз аҟан, изымгарц зҭахызгьы аҟан. Убри аҟынтә дыбызшәа дырҩӡам, иматериал абызшәатә зхы заирхәои ҳәа шԥныҳәа ирҵо. Абри гәныскылеит саргьы. Сара аҭоурых афакультет ауп сзылгаз. Уа абызшәа сааҭкгьы ҳахымҵит. Аурысшәоума, аԥсшәоума? Аха ашьҭахьы, шыҟоу еиԥш, адиссертациагьы абызшәа аганахьала иҟасҵеит, акандидаттәгьы, адоктортәгьы. Аиаткәын сымԥаауазаргьы, абызшәа хәыҷык атәы амаӡақәа ртәы салацәажәартә азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри Марр иусумҭақәа санраԥхьа, са стәала схазы алкаа ҟасҵеит, абызшәа аҟара ахыҵхырҭақәа рахь амилаҭ ртәы зҳәо, ркультура, рҭоурых изнысыз амҩа узырбо, абызшәа аҟара аҽакгьы ыҟаӡам. Ну, иаҳҳәап, ари аҩыра змам амилаҭқәа рзы уи зынӡаск иарадагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Ԥсыхәа ыҟаӡам. Иарбан ҩыразаалак, иарбан археологиатә ԥшаахра аазаргьы, уи ус изцәажәом, абызшәа зцәажәо. Еиҭасҳәоит, абызшәа амилаҭ знысыз амҩа, ахаҳә аамҭа инаркны изнысхьоу зегьы ашьҭра анумбалар ԥсыхәа амаӡам. Амала знык ацаԥха аартны узҭалар, нас ихышәшәа ицоит. Ухнамԥаауа, ухнамԥаауа. Изхысҳәаауа, абызшәа просто аҿырԥштәы, иаҟара зхымҵуа ҿырԥштәык ааӡоит, акы ҩбама иаҳҳәап, абызшәа. Абри ҳанцәажәо, шамахамзар иҳамбац ҳамҳәо, шамахамзар. Ааи. Абригьы саныҷкәыназ, абри статиак изҩхьан, абри шамахамзар рҳәоит, агьаҳәаӡом ус ахала. Аха салаган абри аҩбатәи ахәҭа иуаҳауа мзар, иахьамзар, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь мзар, уан ашьҭахь ҳәа зрымҳәо, ааи, мзар, урысшәала иҭогоз, если не. Ус анакәха, если не шамаха ҳәа алҵит. Иҟалеит шамаха абра аҭыԥ азҭеи ҳәа, абри сашьҭалеит уажәы аҭоурых, шамаха аҭоурых. Шамаха ахьыҟаз Азербаиџьан иахьа ахьыҟоу абри ала иаҿацәаҿуп, Ахра, Шамахатәи Аҳра ҳәа иашьан, Шамахинское царство ҳәа иашьҭан, иара ҳҭыкалас иаман Шамаха. Абри Шамаха ахәаахәҭыртә ҭыԥын, адунеи зегьы ирзеиԥшыз ауаа рымаҭәахәқәа, абоума, уарҳалоума, иакәызаалакгьы ирымаз абра иааргон, иҭнырԥсахуан, ирҭиуан. Иуԥыхьамшәоз егьааӡамызт уа. Џьашьахәыс иҟоу зегьы убри ирбон. Нас аԥсуаагьы зны, зны анысҳәо иаахтны иҵегьы конкретно исҳәар сылшоит, избанзар, аԥсуа аҳра ашәҭык акаҷымҭазы, аӷәӷәамҭазоуп, убригьы аӷәӷәамҭа ианҭагылаз. Убри ашьамаҟагьы аамҭала еиқәшәоуп. Ааи. Изхысҳәаауа, уа ицаны иҟоу зегьы џьашьахәқәа анырбалак, ианааилак, ианцәажәоз, ҳҳәап, акы дырҽхәарц аҭахызар, абри шамахамзар џьара иумбац. Уажә иахьа иуҳәозар еиԥш, абри Москвамзар џьара иумбац уҳәозар еиԥш, абас иаан. Аха нас хәыҷ-хәыҷы аамҭа цацыԥхьаӡа раԥхьатәи аҵакы ацәыӡит, иахьа иџьашьахәы акы иадҳәаланы абас ирҳәон. Абри акы ҳауаажәлар ахәаахәҭра абас хара ишагоз, ишцоз, атәы шырдыруаз аҳәоит, ҭоурыхтә бӷьыц даҟьоуп. Ҭамара Аԥсҳа, лҭоурыхуаҩы, иҩуеит лыҷкәын Даниа ахьӡ анирҭа, Лашәан ихьӡырҭа иҳәеит, аԥсараа рбызшәала илашоу ҳәа аанагоит, иҳәеит. Абри иҩит. Абри ашьҭахь ирхадыршҭырц иалагеит, ирҳәарц иалагеит, аха зегь роуп, еиқәхеит. Изхысҳәаауа, иахьа убри ажәа аамзҭгьы, убри ажәа аамзҭгьы, даара иуадаҩын абри Аԥсны абжьаратәи ашәышықәса, еиҳарак аҩбатәи азыбжа абри аԥсаҳра, аԥсуаа ртәы аҳәара. Даара иуадаҩын, аха жәак аҵакы шаҟа идуу атәоуп. Иаҳдыруеит, адунеи аҵарауаа иаӡәымкәа-иҩыџьамкәа, нас, ажәлар рыҿиара ҭызҵаауа. Ус агәаанагара ыҟоуп, Африка мрагылара аҩадантәи ауп ауаҩы дышцаз, насгьы ацивилизациа, раԥхьаӡатәи ацивилизациақәа уа рхы ҵырхит ҳәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ицәырҵуеит аҵарауаа, иаҳҳәап, изҳәо, раԥхьатәи ацивилизациақәа, иаҳҳәап, мрагыларатәи ацивилизациақәа, Мысыр еиԥш иҟоу, мамзаргьы Шумер еиԥш иҟоу, рышьаҭа Кавказ аҟынтәи ауп ишалаго ҳәа. Иаҳҳәап, аҵарауаҩ, ҳҵарауаҩ, аҳәаанырцәтәи есынтәа 115 шықәса зхыҵыз Омар Бегәа убас иҩуеит, Кавказ ашьагәыҭ убрантә иҟан, анаҩс абри аублаа ҳәа изышьҭаз, иара урысшәала уҳәозар, пророки ҳәа дрышьҭоуп, иауны избо ҳәа, нас адырра ҷыдақәа змаз, убырҭ ирыбзоураны адырра ҷыдақәа егьи Азиагьы ицеит, мрагыларатәи ацивилизациақәагьы ирылаҵәеит ҳәа далацәажәоит. Маргьы иҩуан, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа шьҭухыр, иҳәеит, 6000 шықәса еиҳаны изхыҵуа шумертә бызшәа, убри ацивилизациа иаҵаз амаӡа аҵхра азыҳәан аԥсуа бызшәа зегьы ираԥхьагылоуп ҳәа иҩуеит. Убри аганахьала, абри Азиа иҟаз ацивилизациақәа мрагыларатәи, иаҳҳәап, Шумероума, Мысроума, абызшәаҿы, абра шәышәҟәаҿы даара аматериал бзиақәа гәылоуп, убырҭ ҳрылацәажәарц сҭахын. Иааԥшуеи абызшәаҿы? Абызшәаҿы, нас, убригьы уарла-шәарла аматериалқәа, ҵарауаҩык иҿы акы убоит, даҽаӡәы иҿы, аха ԥыҭк ааизганы, иааизганы уанрыхәаԥшлак, иааџьоушьартә аҭагылазаашьа уаԥхьа игылоуп. Абри Шумераа ахьынхоз ахьаҿу, Двуречье ҳәа иашьҭоуп, урысшәа уҳәозар, мамзар жәытәла Месопотамиа ахьӡуп. Двуречье, аӡыбжьара, Тигри, Евфрати рыбжьара. Абри еиҳарак абри аҿышәҭахь, аганахь. Абри са сгәанала, абри аматериалқәа излаҳәо, Тигри Евфрати ахахьы иаҳа арахь иааскьаганы, абри аԥсуа дышьҭрақәа жәытәӡа инхон ҳәа сгәы иаанагоит. Уимоу, аҵарауаа ирҳәоит, иара Шумераа ахԥатәи 1000 шықәса ҳера аанӡа инеиз роуп. Уа, урҭ раԥхьа уа инхон ажәлар Кавказаа рбызшәа иазааигәоу ала ицәажәоз. Абас агәаанагара знык ҩынтә-хынтә изҳәахьоу аҵарауаа ауп. Абарҭ Шумераа анаа, аҭыԥантәи ркультура, рбызшәа даара адырра аиуит ашумерцәа рбызшәа ахь. Иџьоушьаша аӡы, абри адгьыл аҵатәи аӡы, амшын аӡы, аԥсыу, аԥсыу ҳәа иашьҭан, аԥсыу ахьӡуп. Убри аӡаҳгьы аԥсыу ихьӡын. Ԥсы ихьӡын. Аԥсуа едикциаҿы ԥсы, Аӡы ҳәа иаанагоит, нас изеиӷьу рацәаҩуп, Хәыҭ Бӷажәба уи далацәажәахьеит, ҽаӡә далацәажәахьеит, адыгцәа рҿы иахьагьы ус ауеит, ҳа ҳҿы ажәақәа иршьагәыҭны ирацәаны иҟоуп, еиқәханы. Егьирахь абра. Убри ажәақәа рахь шәиасаанӡа исҭахын абри шумертәи ацивилизациа шцәырҵыз изҳәо, нас анаҩс Вавилонтәи аҳәамҭагьы ыҟоуп, абри адунеи анцәахәқәа шцәырҵыз, адунеи ашара шаҟалаз. Убригьы сгәы иаанагоит, еишьашәалоу ҭыԥқәоуп, иаҳҳәап, Нарҭаа рҳәамҭа иҿи, иара убри аҳәамҭа иаҳԥыло уа ус иоуп, абри аԥсуа зегь раԥхьа иргыланы иара раԥхьаӡа иҟаз аԥсы, дух, вселенский дух ҳәа изышьҭоу, анаҩс иара ишеит егьырҭ анцәахәқәа, анаҩс иара даныршьа аамышьҭахь абри ишәҳәазы дыӡхеит ҳәа. Уазхәыцыр, аԥсуа бызшәаҿы ҩ-ипостасиак, ҩ-ҵакык амоуп, ԥсы, бзы, аӡы. Иара убасгьы аԥсы. Бзы, ну, бзы авариант ауп, ԥсы, бзы. Аха џьара, ҽаџьара легендаҿы иаҳәоит, абри аӡы аҵаҟа иҟоу адгьыл бзы ҳәа иашьҭан, убри иалхны дыршеит анцәахәы, бзу захьӡыз, бзу захьӡыз. Дара Шумераа рхаҭа уи иааит ҳәа сымҳәеи, жәлар самшәаҩзы, дара иааит амраҭашәарахьтәи. Амраҭашәарахьтәи Марҭу, Марҭу ҳәа иашьҭан, Марҭу. Дара убри иахырҟьаны Марҭуаа, Марҭуаа ҳәа абас ирышьҭан. Са сгәанала, хәыҷык амраҭашәара иаҵшьны излаҳәо ала, иаҵшьны излаҳәо ала, амра ыҟоуп абра иара рыхьӡаҿы. Ԥсышәала ицәажәоит ҳәа ишеиҳәо. Амра, значит, амра аҭыԥ ауп иаҳҳәап, амра аҭыԥ, амра иҭашәоит, аҭыԥ аҿы инеиуеит, ашьыжь игылоит, еиҭа ицоит аҭыԥ ахь, убри аҟнытә мраҭыԥ, мраҭыԥ, убри ажәа убра иҟаҵоуп ҳәа гәҩара сымоуп, сыгәҭа, гәҩара акәым, иеиԥшуп, ус иоуп ҳәа. Егьи у, мраҭу, иҟалап, ижәытә ауаҩы ҳәа аанагозҭгьы уи елемент анҵәамҭа, анҵәамҭа. Абри амра анышәҳәа, абри мрагыларатәи ацивилизациақәа Шумероума, иара Мысроума, амра аҵак ду амоуп. Абри Омар Бигәаагьы далацәажәо иҩуан, уа уамашәа иубаша макьана иматериалқәа иҵегьы ишахәҭоу еиԥш иҭҵаам, аха уа ус иҩуеит, абри ажәытәан аԥсуаа иныҟәыргоз анцәахәқәа зегь раасҭа ихадаз Ра иакәын ҳәа. Иара уа ус ишьақәирӷәӷәоит, иаҳҳәап, Ра ҳәагьы ажәеинраала имоуп, аҟаҵарбақәа аԥсуа бызшәаҿы. Аҟаҵара, ацара, аԥхьара, аҩра зҳәаз еиԥш, зегьы-зегь раала инҵәоит ҳәа. Дахәаԥшит, уи зыхҟьо иара ишиԥхьаӡо ала, абри ауаҩы иааҟаиҵо зегьы аенергиа изҭо ани Ра. Иара уазхәыцзар, анаҩс, иара аԥсуа бызшәаҿгьы амра. Аха аҵарауаа шьоукы ишырҳәо, амра уи ушьҭа, урысшәала уҳәозар, табуациа аныҟала, ахьӡшьара аныҟала, мымапкратә формоуп ҳәа ирыԥхьаӡоуп, ари амра акәӡам, мамзаргьы амза, мымапкратә форма, табуациа. Изхысҳәаауа, ара иара аԥсуаа ҳҟынгьы, иаҳҳәап, Николаи Марр даҳгаргьы иаргьы иҳәон, џьара имоуп убас еиԥш, саԥхьахьеит, амра ԥацәоуп иаанаго аԥсуаа ҳәа. Абри амшын анцәахәы Еиа ҳәа, ҽа вариантк аҿы Еиа ҳәа дыҟоуп. Еиа дҩалаган, аӡы далхны анцәахәы ҿыц дҟаиҵеит, раԥхьатәи ауаҩы. Раԥхьатәи ауаҩы дҟаиҵеит уи Еиа. Ихьӡын Адаԥа, Адаԥа, Адаԥа. Дызхылҵыз дшааиз, дышиз, дызлыхәо уаназхәыцлак, аӡы аԥаҳәа аанагошәа абас агәаанагара уҵысуеит. Уи зегьы абри ауп аҳәарагьы уадаҩызар ҟалап, аха са сгәанала даара еиԥшуп. Иара еиԥшуп, аситуациа иара еикәша-мыкәша иҟоу уаназхәыцлак. Ну, уи адагьы амшын, адгьыл аҵатәи океан ахылаԥшҩы анцәахәы, илыхьӡузеи, Тиамаҭ. Тиамаҭ, убри лара ԥшьшьапык зҵо амҵәыжәҩақәа лыҭан, убыс ауп лхаԥсахьа, ацәашәаган, цәашәаганы, лара ԥсцәаҳа длыман, Мым ихьӡын, Мым. Мым. Иаразнак иаасгәалашәоит, игәалашәоит, ҳара ҳахәыҷқәа дыршәоит, адуцәагьы дыршәоит, мым, мым, мым ҳәа. Аригьы жәытәтәи иаауа акы акәзар ҳәа сгәы иаанагоит. Мым аныҳәо, иахьа зегьы издырӡом, аха мым закәу, мым, мам еиқәарагьы рымҳәо, мым еиқәарагьы рҳәоит. Мым еиқәаҳәагьы рҳәоит. Аиеи. Нас џьара ҳәамҭак аҿы ус аҳәоит, бжьҩык адунеи шацәа, анцәа дуқәа, анцәа дуқәа реизарҭаҿы, ақәҵарақәа иахьырдыркылоз, иахьатәи ҳаамҭала иуҳәозар, аизарҭа аҩны Дықәу, Дықәу ахьӡын, анцәа дуқәа ахьеизоз Дықәу ахьӡын аҩны. Абра анышәаԥшь ҩалхны аҷкәын арԥыс дыршеит, дыршеит, ихьӡырҵеит Лаҳара. Лаҳара. Аха уи иԥшӡара, уи деилаҳауа иҟаз иоуп. Лаҳара, уи, нас абри ауасақәеи аџьмақәеи иара ишеит, нцәахәысгьы дроуит. Дара убарҭ анцәа дуқәа иалаган еиҭа анышә иалхын иаҳәшьа Ашнан захьӡыз аҭыԥҳа дыршеит, дыршеит. Уи абри ачарыцқәа иауз арагьы анышә илаҵәа иаадырхәа, абри лара данцәахәыс даиуит. Иџьоушьаша ашы, ачамеицәа рбызшәалагьы, ҳа ҳбызшәалагьы ашы усшәа иаҳәозар просто ауп иаанаго. Нан уи ҳанцәахәы, анцәа ду, нан ҳәагьы ҳҳәоит, ижәдыруеит, ирацәаҩны ҳпантеон аҿы уи илыдҳәалоу аусқәа ауп. Убри аҟынтә Ашнан бызшәалагьы, шумер бызшәалагьы, ҳа ҳбызшәалагьы иаанагоу акоуп. Излашьақәгылоу ахәҭақәагьы акроуп, иахьа уажәраанӡа аԥсшәаҿы имырӡыӡакәа ҳаауеит. Егьи анана ҳәа зегьы удыруеит, анцәа ду даан, анана. Анана, аԥсуа нан, нангьы уигьы акоуп. Ну, уи гәалагара ирацәоуп, адад, ақәеи, адад ианцәахәы, адад ихьӡуп, иахьа уажәраанӡа ҳа ҳҿы адад ыҟоуп. Шумера. Аиеи. Егьи абна иахылаԥшуа, абна анцәахәы, Хәымбаба, Хәымбаба ҳәагьы ауп, авариант, Хәбаба ҳәагьы ауп. Хәбаба, излаҳәо ала, ахәы иқәссы, ахәы рацәа иҿассы иҟаз иоуп. Ара аетимологиа, уамак ахшыҩ аҭахӡам, аетимологиа еилукаазар, Хәбаба, абри иара ишаҳәо еиԥш, аԥсышәала аҵакы абас иаарҵоит. Ирацәаӡоуп ус ахьӡқәа. Нас иаҳҳәап, алексика аганахь, ажәақәа рганахь, ашыртә сҳәеит, абҩа, абҩа. Убра иахьӡугьы, ара иахьӡугьы акоуп, насгьы ҳара ҳада аԥсуаа абазақәа рыда аӡәгьы имаӡам Кавказ, иа адыгцәагьы иҟам, ҽаџьарагьы иҟам, ус. Егьи амара, имароуп рҳамхәаахьар, имароуп, значит, алыҵшәа дууп, алыҵ дууп, ихаҳароуп. Амара захьӡыз ачажәла аҟан, ачажәла. Убри рацәаны иаҿалан, егьырҭ иреиԥшымкәа рацәаны иаҿалан, Мара ҳәа иахьӡын, Мара ҳәа иахьӡын. Убригьы иадҳәалашәа сгәы иаанагоит. Нас иҵегьы-иҵегьы ирацәоуп, уажәы ара аамҭа амцхә имысхыр сҭахым. Шумерааи ҳареи иаҳзеиԥшу иџьоушьаша аматериалқәа рацәоуп. Егьирахь, Египет, ҳәара аҭахума, Египетгьы дареи ҳареи иаҳзеиԥшу аматериалқәа ауп, аха уара уззааҭгылаз еиҳарак амра, амра. Иашаҵәҟьаны, классный показатель ҳәа иашьҭоуп, ашьагәыҭ рау, ра, ра. Амра жәытәнатә аахыс еиҳарак Египет, уи ҷыдала изыхнахыз, уи еиҳазы культ аҟаӡамызт, культ аҟаӡамызт. Нас дара римператор, фараонцәа, фараонцәагьы уи рыхьӡ адырҳәалон, иҟан аҭоурых хәҭа дуӡӡак, убри мацара акәын дара рыԥсҭазаарас ирымаз амра, абри амра амҵаныҳәара. Егьара аԥсуаа ҳҿгьы амра ныҳәа, амза ныҳәа ҳәа иаан. Иугәалашәозар, Колхида Виронраа анаагьы, Медеиа дабааз, амра иазкыз, ахьӡузеи, храм уманцы, ахыбраҿы. Аҳҭны дыҩран. Убра дшыҟаз ауп шониаз. Иара иҵегьы аматериалқәа ҳаргәылар иауарҳәо рацәоуп, иоума абри Қарҭ унеиаанӡа Армаз ҳәа ыҟоуп, Армаз, Армаз. Нас Армаз аидолқәа ргылан иамҵаныҳәон, абри амра анцәахәы изкын ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ну, џьоукы хьетаартә иадырҳәоит, џьоукы иадырҳәоит, аха иҟоуп амра, ани Армаз ҳәа акәымкәа, Амраз ҳәа иҟоуп вариантгьы. Убригьы даара акы интерес зҵоу акоуп, ҿыц ихаӡа, иҷыдала иҭҵаатәу акоуп, аха агьырахь ҳа ҳбызшәаҿы, сара стәала, иашам ҳәагьы уи изҳәо, ииашоуп ҳәа, иаҳа иашоуп уҳәартә иҟоуп, избанзар, иаҳҳәап, ареферендум, ашәа, уа, ара, даси, уара, ҳәа, нас иаҳа ҳанхәыҷы аахыс иаҳауа, жәытәнатә аахыс иаауа акоуп. Сара абри Египетаа рҭоурых хәыҷык са стәала санаԥхьа, санахәаԥш, ирыҩхьоу, иҭырҵаахьоу анызба, гәанаарагьы сызҵысит. Абри иаҳҳәо, убри анцәа, ахьӡ, амра анцәа имҵаныҳәара, иахьа ихьаԥшны аныҳәара иахылҿиааз акы акәны. Хьыӡрашәа. Иаҳҳәап, уа рада, сиуа рада ҳәа, уа раду, есиуа раду. Египет ас рҳәон, иахьа есҽны иҩуан амра. Сами? Есҽны иҭаҵәон, есҽны иҩуан. Уа раду, есиуа раду, уа, ну, уа, обращение ауп, усгьы удыруеит. Егьи авариантқәагьы убысҵәҟьа абри аҽаднаҳәалон. Аҽаднаҳәалон, нас џьоукы ҳа ҳҿы ус иҟоуп, аиашаҵәҟьа ҭыҵҟьааны џьоукы рҳәоит, еиԥш иҭыҵҟьааны ироуҳәаргьы, агәра ргаӡом, агәра ргаӡом. Ну, ара, ну, ахаҭа версиак аҳасабала, иахьазы са сыгәҭаахьы, аԥсҭазаара аиурц азыҳәан азин амоуп. Азин амоуп. Иҵегьы наҟ-наҟ ашьыжь изықәзырӷәӷәо аҷкәынцәа гылара аӡәы иҳәаат. Уи адагьы иара аналогиақәа иаҳҳәап, Ра, амрагьы иахьӡын, Ра, абри ашхәа, лодка иахьӡын. Убри амра, абри ашхәа иақәтәан абас амшын ӡаан ицон. Ари ҳара ҳҿы уажәраанӡа иҳәон Камар ҳәа, да, Камар, ну, Страбон дызлацәажәо. Ашхәа Страбон дызлацәажәо, сахьагьы ҭихуеит, егьи ҭихуеит, иҳәоит, шаҟаҩакуа, изҳәаз еиԥш, ну, уи адагьы иҵегь изҳәо рацәаҩуп, ас убри Камар ибзоураны иара аԥшаҳәаҿы инхозгьы Камарит ҳәа ирышьҭан. Уи иаланыҟәоз зхы иадырхәоз. Абри даара етимологиа аганахь иара хылҵшьҭра ҳара ҳаԥшаҳәоуп изыдҳәало, ҳажәларгьы ара инхон, егьи џьаргьы ҳахь икшозар ҳәа абри хкыс исыман. Ҽнак амузеи аҿы ус анызуаз ауп, афонд ҳәа иҟоуп, афонд, иахьыҵәахуа, аматериалқәа зегьы ахьыҵәахуа, ажәа зҳәаз еиԥш, абра асырҭа, асыга, станок еилыхны, еимыхны, абра астол ауп, абра иқәуп. Иаразнак сылаԥш нақәшәеит абри ашхәа хәыҷқәа, абри алодкақәа, ами, Страбон ииҳәо, нас идикылазшәа убыс сгәы иҭашәеит аҳаҷаҳәа. Иа, ахьӡ сыздырам, акгьы сыздырам, дунеихаан исымбаӡац. Вов ихьӡын, нас сҳәан, дыԥсхьеит, Вов иахьӡи абри сҳәан. Ишԥоузымдыри, иҳәеит, ари амарқәа ахьӡми, иҳәеит, амарқәа. Иаша уасҳәап, схәыҷы икакаӡа игылеит, убри аҟара сгәаҵанӡа инеит, амар, ана Камар, ара амар. Ари ас бысҭақәа ҳәа ишьҭоуп, ҳа ҳәагьы еилукаар ҟалоит, к ҳәагьы иаҭоуҳәар ҟалоит, иара ассимилиациа уны вообще иадҵаргьы ҟалоит. Изхысҳәо, абырзен иаҳҳәап, амар, Камар ҳәа идикылаӡа ҟалоит. Ибызшәа ишышьҭнахуаз. Ибызшәа шышьҭнахуаз иҳәеит. Ушьҭа уазхәыцуа уахәаԥш. Значит, уи амар, уи алодка ҳазлазҵоз, излаӡсоз ашхәа, ашхәоума, иахьӡу анышь. Ари ҳазлаӡаху амашьына напыла. Уи уахьынтәи асыгамаҭәахәы, асыгамаҭәахәы аҿы, уи наҟ ицо иаауа, иаауеит, амарқәа ҳәа ишьҭоуп. Арацәа хыԥхьаӡа алоуп ишырҳәо, амар, амарқәа. Дара уи ахьӡ ақырҭқәагьы рахь инанагеит, маркви рҳәоит дара, аха амарқәа роуп. Значит, ари амшын излахылозгьы амар ахьӡын, аригьы ара амар ахьӡуп, еиҭаганы напыла ҳахьаҳӡахуа уахь иааит, аха аҽаналогиа аурысқәагьы, аурысқәагьы ишԥаҟоу? Челнок, челнок это челнок ткацкого станка, челнок амшын излахыло, ну, типологиа точно иауп, кны. Аҽакы, егьи Египет изхыз, изсгәалашәаз. Значит, ҳара амара ҳамҳәеи, амра ҳҳәоит, арахь, Аԥсныҟа. Нхыҵ абазақәа амар рҳәоит. Египет аа реиԥш, амшын ҳазлахыло, анышьа, ашхәа, амра ахьӡ, амар ахьӡуп, амрагьы амара ахьӡуп, Египет аа рҿгьы амра ахьӡи анышьа ахьӡи акоуп. Ҳа ҳҿгьы усоуп, акоуп. Уажәы абри анышә ак сгәалашәеит саргьы, ус аналогиак, еиҿырԥшрак ҳасабла. Иаҳҳәап, иаҳдыруеит амра ахьӡ аԥхьаӡа Ра ҳәа акәын ишааз, аха абни Эхнатон данааи, Амон-Ра ҳәа иҟаиҵеит. Амон-Ра. Иҟалап, ныбжьшәар еиԥушьыр амра ҳәа алҵуеит, Амон-Ра. Уи акы, иҩбахаз даҽакы абри асра ус шәалацәажәон, акы аасгәалашәеит. Аҭоурых абҳәа изышьҭоу Геродот, ҳашықәс ԥхьаӡара ҟалаанӡа 5-тәи ашәышықәса азыҳәаны Колхаа, нас аԥсуаа рхылҵшьҭра дрылацәажәоит. Уаҟа убас иҩуеит. Абарҭ Колхаа, иҳәеит, иргәалашәоит ажәытәан рхылҵшьҭрақәа Мысрантәи ишааз, иҳәеит. Мыср ауразҵаар, ус еиԥш Колхаа рыӡбахә рыздырӡом, иҳәеит. Уи акы, иҩбахаз, убраҟа далацәажәоит, Колхаа, иҳәеит, ақәны рааӡоит, иҳәеит, убри ақәны аус адырулоит Мысраа реиԥш, иҳәеит, сардонический способ ҳәа. Нас ҳҵарауаҩ Руслан Гәажәба иҿы избахьеит, ишәҟәаҿы иҟоуп убри, сардоническая асырҭы шьаҟа иадиҳәалоит. Иара астанок асырҭы, сардоническая ҳәа, убри еихаршалоуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Египет ихаҭа нча, абри анцәа ҳәа иаҳҳәо, иазааигәоу ауи атермин ауп, егьи уны, аҩны ҳәа иаҳҳәо аҩыза ауп. Амсырқьаад. Исгәалашәом, ирацәоуп, амсырқьаад уи зегьы еицаҳдыруа усуп, иашаҵәҟьаны амсырқьаад аԥсуаа ирдыруеит. Насгьы еиҿырԥшрак аҳасабала рхы иадырхәоит амсырқьаад еиԥш дцәышӡа. Аиеи, нас ахьӡқәа, иудыруазар акәхап, иара афараонқәа, убригьы ҳалацәажәоит, ааи, рышьҭраҿы Кавказ шьҭраан, еиҳарак ачерқьесцәа рышьҭра, изыҩхьоу аӡәымкәа, ҩыџьамкәа, хҩык ыҟоуп. Уимоу, иара абри идыргыло, иахьӡу иара ихаҭа, пирамидақәа. Пирамидақәа, апирамидақәа, абри ашьха, ишьхатәу ауаа иааз абри, шьхарыуаа ирҭыҵыз. Абри рышьхақәа ргәаланаршәарац идыргылошәа убыс иагәаанагарақәа зҳәахьоу ҵарауаа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иауп. Еидырмир Гәлиагьы Египет иаҳзааигәоу ари Абиссиниа, егьи урҭ зҳәоит, сырҭ абхазский, сырҭ дааит. Те нышь ахьӡуп, анышь, алодка зҳәоит. Ахәааи, ахәуаҩы, заара, азаара, аҳҿы акоуп имҵакы. Убас иҟоуп ажәақәа, аха уи зегьы ансы специалист, египтолог думазар, иҵегь иацлар ҟалоит, арҭгьы агхар ҟалоит, аха зегь дароуп, иџьоушьаша аиқәшәарақәа ауп, еиҳарак иара афараонцәа рыхьӡқәа рҿгьы. Ишәҳәеит абра хыхь ҳаналацәажәоз, шьоукы-шьоукы ирызрыдкылаӡом абри абас еиҿырԥшрақәа аныҟауҵо ҳәа иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы. Уи зыхиоу акы сгәы иаанаго, абри аҵарауаа ажәақәа анҭырҵаауа, еиҳараӡакгьы урысшәала уҳәозар, калька. Калька зысҳәо уи ауп. Аҵарауаа иҳәап, англыз ҵарауаа иҭырҵама, анемец ҵарауаа иҭырҵама, дара рбызшәа ишышьҭнахуа. Иҳәап, ҳара ҳбызшәаҿы иахьа 64 нбан ҳамазар, дара уи аҟара рымаӡам. Абни абызшәатә фон дара ралфавит иазышьҭыхӡом. Убри азыҳәаны дара ианырҵо ажәақәагьы хәанчаны, рҵакы еиҭаԥаны иҟалоит уи ганкахьала. Даҽа ганкахьала абра ишәҳәеит афараонцәа рыӡбахә. Уажә иаасгәалашәеит, иҟоуп убас еиԥш аҩымҭа изҳәо, афараон Рамзес Аҩбатәи зны ара Колхидагьы дыӡхыҵхьан, егьихьан ҳәа, аха уа иҟоуп даҽакы, иҷкәыны, хшара даниоу, иҷкәын ус иеиҳәоит, нас, сара сықәрахь снеихьеит, шьҭа аҳәынҭқарра ихагылаша уоуп, аха аҳәынҭқарра ухагылаанӡа Аԥсны уцаны ишахәҭоу еиԥш аҵас ақьабз ҭҵаа ҳәа. Абри зеиԥш уҳәозар аԥсуара аганахьала. Убри зҳәогьы, нас, Ҭырқәтәылагьы амузеи аҿы гидк зны данцәажәоз, убри иамхаҳәеит ҳәа, нас, аҭоурых аҿы иҳәеит. Аԥсуак дрылан, убри аҟынтәигьы исаҳахьеит, иара ус сагьаԥхьахьеит. Даҽакы, ара бызшәоуп иахьа ҳазлацәажәаз, аха аҵас қьабзқәа ҳрыхәаԥшуазар, иаҳҳәап, аԥсы ишизыҟаз, шумераа роума, мамзаргьы египтянеццәа роума, аԥсы аԥсуаа ишизыҟази ҳаҭыр иқәҵаны егьины акыр еиԥшуп. Иара убасгьы ацәа акульт, Мысрагьы ацәа акульт даараӡа иҳаракын, аԥсуаа рҟынгьы ацәа акульт, ԥсаҭатәысоума, егьысоума, аныҳәарақәа анымҩаԥыргоума, ацәа акульт даараӡа идууп. Уи инаҷыданы Исмаил Беркок ҳәа дыҟан аҵарауаҩ. Убри убас иҩуеит, хшыҩзышьҭра зуҭаша. Ус иҩуеит иара абри Кавказынтәи ӡиаск ыҟоуп, Абзу захьӡу, убри ажәытәтәи ацивилизациақәа раԥхьатәи Шумертәиоума, мамзаргьы Мысратәиоума, рышьаҭа зларкыз убри иабзоураноуп ҳәа. Уи аӡы ҳәа, иара абзу ҳәа ииҳәо ара, уи метафоразар ҟалап, избанзар иаҳдыруеит, аӡы иадҳәалоу уи адыррақәа роуп, аҿиароуп. Иҟалап уи аганахьалагьы метафорак аҳасабала ихы иаирхәозаргьы. Изхысҳәаауа, уахы ишьҭахь азҵаара даараӡа амҽхак дууп, ус унадыххылангьы узазааҭгылаӡом, узахцәажәаӡом, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны, аха аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Аиаша, аамҭа изламаҷу ала, иаҳҳәаз аиҵкьыс иааҳамҳәаз даара акырӡа еиҳауп, иара абри Египетаа рзыҳәангьы, Египетаа иероглиф ракәшәымзи ишыҩуаз? Атәы асахьа, тәы ашьҭыбжь аанарԥшуеит. Еицаӡом? Дыргас иамоу атәы асахьоуп, аԥсуа. Атәы, тәы ашьҭыбжь аанарԥшуеит. Дыргас иамоуп. Иара абисар, абсар ҳәа абри, абра иҟоуп ахы, Египетаа рнадпись аҿы иаҟоу. Хыҵхырҭас иамоу Египеттәи аматериал ауп. Ари хаҭаа, хеҭаа ҳамҳәо, хаҭаа, урҭ даара Египет иадҳәалан, хеҭаа иадҳәалан, аха иҳаракхеит хаҭаа. Уи аҟынтә аҭоурых даара еиларсуп, иашьа наҟ уагәылала аҟара, убри аҟара еилкаатәу рацәоуп, иузеилымкаауагьы рацәахоит, аха версиак аҳасабала, концепциак аҳасабала, наҟ-наҟ аҿар игылоу рҭоурых иазхьаԥшырц азыҳәан хырхарҭақәак рымазароуп, рзышьҭаҵатәуп. Убри аганахьала, даара са стәала абри хықәкыс исыман. Абра иӡбахә шәҳәеит Ингәараҟәа. Иаҳдыруеит, нас, Ингәараҟәа усҟан дызцәырыргаз аԥсуаа изныкымкәа, иҩынтәымкәа иақәырххьан Азиаҟа рахыгара азыҳәан, аха жәларык амшын ҿықәаҿы инхоит, ишҳәыԥқәоу иаашьҭыхны Азиаҟа иузахыгаӡом. Мзызк умазароуп, ҵаҵӷәык умазароуп, ус ами, убри аҟынтәи убасҟантәи аамҭа азыҳәан ицәырҵыз атеориа. Уи уаанӡагьы ирҳәон, аха иара, нас, абри теориа двуаборигенности ҳәа изышьҭоу, Кавказ нхыҵынтәи иаазшәа, егьизшәа, ақырҭқәа рыдгьыл ааныркылазшәа ҳәа, абри зхысҳәаауа, анаука ианакәызаалакгьы ажәлар рыхьчараҿы сгәанала ҵак ду амоуп. Иахьа ҳара ҳаугозар хаҭала, ҳара иахьа ҳнаука заҟа иӷәӷәахо, ара аполитика аҟынгьы ҳҿаԥыц иаҳа иӷәӷәахошәа збоит. Уаха ҳазлацәажәоз атемагьы, азҵаарагьы убри ишьақәнарӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара аҵарауаа роума, аполитикцәа роума, акы анҳаҽԥныркыло, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәап, Владислав Григори-иԥа Арӡынба даҳгозаргьы, аргументациас иигоз аҭоурых акәын, ианакәызаалакгьы афактқәа, афактқәа, афактқәа ааигон. Абри уаха ҳазлацәажәозгьы, абри ҳжәытәӡатәи ҳҭоурых, жәытәнатә аахыс, ҳара нас иахьа рыцҳарас иҟалаз, нас Егри Ԥсоуи рҳәааҿ ҳаҟоуп, аха ажәытәан аԥсуа-адыга хылҵшьҭрақәа рымҽхак акырӡа ишыҭбааз, ркультура анырра шамаз, убри хымԥада иаҳдыруазар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иара убас еиҵагылоу аҿар уаҵәы убри ирдыруазар, ҳҳәынҭқарра ахьчараҿы ҿаԥыц лоума, анаука лоума, аполитикаҿоума, сгәы иаанагоит убри ирыхәоит ҳәа. Алкаа ҳәа ануҳәа, са исымҳәоз уара иуҳәеит, исҳәаран дсыҟаз уара иуҳәеит, аха саргьы еиҭа инаҵшьны исҳәарц исҭаху убриоуп. Акы, сара абри уиаҟа џьабаа ахьызбоз, сеимдарақәа, еизызгоз аматериал уаанӡа саԥхьа изыҩхьаз, иалацәажәахьаз зегьы еизакны уахәаԥшуазар, хымԥада, хымԥада, аԥсуа-адыгь жәлар даара иҭбааз, хыԥхьаӡала ирацәаз, амҽхак ду змаз милаҭын. Абри ажәытәтәи цивилизациақәа реилаҽырҭа Азиа Евразиаҿы рхы, рус рнапы аларсын. Ари меиџьарада. Уи нас акәамаҵамақәа ртәы ԥшӡала иҵегьы ԥхьаҟа иҭызаауа ҟалап, аха абри акы еилкаауп, акы. Ҩба, ари аԥсуа аҳра аӡә уахь ҳалацәажәаӡом, аха аԥсуа аҳрагьы ҳара ишҳарҳәоз, ҳара иҳадыркылоз амԥангьы иҟаӡам аиаша. Аиаша даара ҳауаажәлар рзыҳәан гәышьҭыхгоуп, ҳара иҳамоу аҭоурых, аҩыза аҭоурых зегьы измам даара ирацәоуп. Ҳажәлар даара ҭоурых ду ихароу амҩаду ианысны иахьа уажәраанӡа рыԥсы ааргеит. Амала иахьа рыԥсы хәыҷык уиаҟара ҳаҭыр ақәырҵом, ҽа ԥсгарак ҟаҵаны ршьапы иқәгылар даара исҭахын, рҭоурых убра ирыцхраар даара исҭахын. Иҭоурых аныҟоу иаргьы хәыҷык ибӷа рӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Дзықәгылоугьы иаҳа иӷәӷәахоит. Аиеи. Уахатәи ҳаицәажәара азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳтелехәаԥшцәа, абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит.